ခပ်သိမ်းသောဘေးဒဏ် အန္တရာယ်တို့ကို ငြိမ်းစေတတ်သော ကမ္ဘာပတ်လုံးတည်မည့် ကပ္ပထာ၏ စာရင်းဝင်ဖြစ်သော အင်္ဂုလိမာလသုတ် ပရိတ်ကို နာယူကြပါဦး။ Parittaṃ yammanantassa nisinna ṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Duṭṭhīnā gabbhavuṭṭhānaṃ yassa sādheti tiṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyīmātesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi saṃsissa pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena tissena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ āroccathāya vo rakkhatu. Aṅgulimālasuttaṃ nirantaraṭṭhāya vo rakkhatu. ခပ်သိမ်းသောဘေးဒဏ် အန္တရာယ်တို့ကို ငြိမ်းစေတတ်သော ကမ္ဘာပတ်လုံးတည်မည့် ကပ္ပထာ၏ စာရင်းဝင်ဖြစ်သော အင်္ဂုလိမာလသုတ် ပရိတ်ကို နာယူကြပါဦး။ Parittaṃ yammanantassa nisinna ṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Duṭṭhīnā gabbhavuṭṭhānaṃ yassa sādheti tiṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyīmātesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi saṃsissa pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena tissena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ āroccathāya vo rakkhatu. Aṅgulimālasuttaṃ nirantaraṭṭhāya vo rakkhatu. ခပ်သိမ်းသောဘေးဒဏ် အန္တရာယ်တို့ကို ငြိမ်းစေတတ်သော ကမ္ဘာပတ်လုံးတည်မည့် ကပ္ပထာ၏ စာရင်းဝင်ဖြစ်သော အင်္ဂုလိမာလသုတ် ပရိတ်ကို နာယူကြပါဦး။ Parittaṃ yammanantassa nisinna ṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Duṭṭhīnā gabbhavuṭṭhānaṃ yassa sādheti tiṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyīmātesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi saṃsissa pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena tissena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ āroccathāya vo rakkhatu. Aṅgulimālasuttaṃ nirantaraṭṭhāya vo rakkhatu. ခပ်သိမ်းသောဘေးဒဏ် အန္တရာယ်တို့ကို ငြိမ်းစေတတ်သော ကမ္ဘာပတ်လုံးတည်မည့် ကပ္ပထာ၏ စာရင်းဝင်ဖြစ်သော အင်္ဂုလိမာလသုတ် ပရိတ်ကို နာယူကြပါဦး။ Parittaṃ yammanantassa nisinna ṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Duṭṭhīnā gabbhavuṭṭhānaṃ yassa sādheti tiṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyīmātesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi saṃsissa pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena tissena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ āroccathāya vo rakkhatu. Aṅgulimālasuttaṃ nirantaraṭṭhāya vo rakkhatu. ခပ်သိမ်းသောဘေးဒဏ် အန္တရာယ်တို့ကို ငြိမ်းစေတတ်သော ကမ္ဘာပတ်လုံးတည်မည့် ကပ္ပထာ၏ စာရင်းဝင်ဖြစ်သော အင်္ဂုလိမာလသုတ် ပရိတ်ကို နာယူကြပါဦး။ Parittaṃ yammanantassa nisinna ṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Duṭṭhīnā gabbhavuṭṭhānaṃ yassa sādheti tiṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyīmātesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi saṃsissa pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena tissena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ āroccathāya vo rakkhatu. Aṅgulimālasuttaṃ nirantaraṭṭhāya vo rakkhatu. ခပ်သိမ်းသောဘေးဒဏ် အန္တရာယ်တို့ကို ငြိမ်းစေတတ်သော ကမ္ဘာပတ်လုံးတည်မည့် ကပ္ပထာ၏ စာရင်းဝင်ဖြစ်သော အင်္ဂုလိမာလသုတ် ပရိတ်ကို နာယူကြပါဦး။ Parittaṃ yampanāma nissinna ṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Duṭṭhīnā gabbhāvutthānaṃ yañca sādheti saṅkhane, therasaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyema tesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi saṃsissa pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ. Ārogyaṭṭhāya vo rakkhatu. Aṅgulimālasuttaṃ. Nirantaraṭṭhāya vo rakkhatu. ခပ်သိမ်းသော ဘေးဒဏ် အန္တရာယ်တို့ကို ငြိမ်းစေတတ်သော ကမ္ဘာပတ်လုံး တည်မည် ကပ္ပဋ္ဌာယီ စာရင်းဝင်ဖြစ်သော အင်္ဂုလိမာလသုတ် ပရိတ်ကို နာယူကြပါဦး။ Parittaṃ yampanāma nissinna ṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Duṭṭhīnā gabbhāvutthānaṃ yañca sādheti saṅkhane, therasaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyema tesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi saṃsissa pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ. Ārogyaṭṭhāya vo rakkhatu. Aṅgulimālasuttaṃ. Nirantaraṭṭhāya vo rakkhatu. ခပ်သိမ်းသော ဘေးဒဏ် အန္တရာယ်တို့ကို ငြိမ်းစေတတ်သော ကမ္ဘာပတ်လုံး တည်မည် ကပ္ပဋ္ဌာယီ စာရင်းဝင်ဖြစ်သော အင်္ဂုလိမာလသုတ် ပရိတ်ကို နာယူကြပါဦး။ Parittaṃ yampanāma nissinna ṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Duṭṭhīnā gabbhāvutthānaṃ yañca sādheti saṅkhane, therasaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyema tesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi saṃsissa pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ. Ārogyaṭṭhāya vo rakkhatu. Aṅgulimālasuttaṃ. Nirantaraṭṭhāya vo rakkhatu. ခပ်သိမ်းသော ဘေးဒဏ် အန္တရာယ်တို့ကို ငြိမ်းစေတတ်သော ကမ္ဘာပတ်လုံး တည်မည် ကပ္ပဋ္ဌာယီ စာရင်းဝင်ဖြစ်သော အင်္ဂုလိမာလသုတ် ပရိတ်ကို နာယူကြပါဦး။ Parittaṃ yampanāma nissinna ṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Duṭṭhīnā gabbhāvutthānaṃ yañca sādheti saṅkhane, therasaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyema tesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi saṃsissa pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ. Ārogyaṭṭhāya vo rakkhatu. Aṅgulimālasuttaṃ. Nirantaraṭṭhāya vo rakkhatu. ခပ်သိမ်းသော ဘေးဒဏ် အန္တရာယ်တို့ကို ငြိမ်းစေတတ်သော ကမ္ဘာပတ်လုံး တည်မည် ကပ္ပဋ္ဌာယီ စာရင်းဝင်ဖြစ်သော အင်္ဂုလိမာလသုတ် ပရိတ်ကို နာယူကြပါဦး။ Parittaṃ yampanāma nissinna ṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Duṭṭhīnā gabbhāvutthānaṃ yañca sādheti saṅkhane, therasaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyema tesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi saṃsissa pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ. Ārogyaṭṭhāya vo rakkhatu. Aṅgulimālasuttaṃ. Nirantaraṭṭhāya vo rakkhatu. ခပ်သိမ်းသော ဘေးဒဏ် အန္တရာယ်တို့ကို ငြိမ်းစေတတ်သော ကမ္ဘာပတ်လုံး တည်မည် ကပ္ပဋ္ဌာယီ စာရင်းဝင်ဖြစ်သော အင်္ဂုလိမာလသုတ် ပရိတ်ကို နာယူကြပါဦး။ Parittaṃ yampanāma nissinna ṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Duṭṭhīnā gabbhāvutthānaṃ yañca sādheti saṅkhane, therasaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, Kappaṭṭhāyema tesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi tiṃsissa pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena tissena sotthi te hotu sotthi gabbhasā. Aṅgulimālasuttaṃ. Ārogyaṭṭhāya vo rakkhatu. Aṅgulimālasuttaṃ. Nirantaraṭṭhāya vo rakkhatu. ခပ်သိမ်းသော ဘေးဒဏ် အန္တရာယ်တို့ကို ငြိမ်းစေတတ်သော ကမ္ဘာပတ်လုံးတည်မည့် ကပ္ပဋ္ဌာယီ စာရင်းဝင်ဖြစ်သော အင်္ဂုလိမာလသုတ် ပရိတ်ကို နာယူကြပါဦး။ Parittaṃ yammanantassa nissinna ṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthīnā gabbhavoṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyema tesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi tiṃsissa pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena tissena sotthi te hotu sotthi gabbhasā. Aṅgulimālasuttaṃ. Ārogyaṭṭhāya vo rakkhatu. Aṅgulimālasuttaṃ. Nirantaraṭṭhāya vo rakkhatu. ခပ်သိမ်းသော ဘေးဒဏ် အန္တရာယ်တို့ကို ငြိမ်းစေတတ်သော ကမ္ဘာပတ်လုံးတည်မည့် ကပ္ပဋ္ဌာယီ စာရင်းဝင်ဖြစ်သော အင်္ဂုလိမာလသုတ် ပရိတ်ကို နာယူကြပါဦး။ Parittaṃ yammanantassa nissinna ṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthīnā gabbhavoṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyema tesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi tiṃsissa pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena tissena sotthi te hotu sotthi gabbhasā. Aṅgulimālasuttaṃ. Ārogyaṭṭhāya vo rakkhatu. Aṅgulimāla ခပ်သိမ်းသော ဘေးဒဏ် အန္တရာယ်တို့ကို ငြိမ်းစေတတ်သော ကမ္ဘာပတ်လုံးတည်မည့် ကပ္ပဋ္ဌာယီ စာရင်းဝင်ဖြစ်သော အင်္ဂုလိမာလသုတ် ပရိတ်ကို နာယူကြပါဦး။ Parittaṃ yammanantassa nissinna ṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthīnā gabbhavoṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyema tesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi tiṃsissa pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena tissena sotthi te hotu sotthi gabbhasā. Aṅgulimālasuttaṃ. Ārogyaṭṭhāya vo rakkhatu. Aṅgulimālasuttaṃ. Nirantaraṭṭhāya vo rakkhatu. ခပ်သိမ်းသော ဘေးဒဏ် အန္တရာယ်တို့ကို ငြိမ်းစေတတ်သော ကမ္ဘာပတ်လုံးတည်မည့် ကပ္ပဋ္ဌာယီ စာရင်းဝင်ဖြစ်သော အင်္ဂုလိမာလသုတ် ပရိတ်ကို နာယူကြပါဦး။ Parittaṃ yammanantassa nissinna ṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthīnā gabbhavoṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyema tesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi tiṃsissa pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena tissena sotthi te hotu sotthi gabbhasā. Aṅgulimālasuttaṃ. Ārogyaṭṭhāya vo rakkhatu. Aṅgulimālasuttaṃ. Nirantaraṭṭhāya vo rakkhatu. ခပ်သိမ်းသော ဘေးဒဏ် အန္တရာယ်တို့ကို ငြိမ်းစေတတ်သော ကမ္ဘာပတ်လုံးတည်မည့် ကပ္ပဋ္ဌာယီ စာရင်းဝင်ဖြစ်သော အင်္ဂုလိမာလသုတ် ပရိတ်ကို နာယူကြပါဦး။ Parittaṃ yammanantassa nissinna ṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthīnā gabbhavoṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyema tesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi tiṃsissa pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena tissena sotthi te hotu sotthi gabbhasā. Aṅgulimālasuttaṃ. Ārogyaṭṭhāya vo rakkhatu. Aṅgulimālasuttaṃ nirantaraṭṭhāya vo rakkhatu. ခပ်သိမ်းသော ဘေးဒဏ် အန္တရာယ်တို့ကို ငြိမ်းစေတတ်သော ကမ္ဘာပတ်လုံး တည်မည့် ကပ္ပဋ္ဌာန်း၏ စာရင်းဝင်ဖြစ်သော အင်္ဂုလိမာလသုတ် ပရိတ်ကို နာယူကြပါဦး။ Parittaṃ yammanantassa nissinna ṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Duṭṭhīnā gabbhavuṭṭhānaṃ yaṃ sādheti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyīmātesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi saṃsissa pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena tejena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ ārogyatthāya vo rakkhatu. Aṅgulimālasuttaṃ nirantaraṭṭhāya vo rakkhatu. ခပ်သိမ်းသော ဘေးဒဏ် အန္တရာယ်တို့ကို ငြိမ်းစေတတ်သော ကမ္ဘာပတ်လုံး တည်မည့် ကပ္ပဋ္ဌာန်း၏ စာရင်းဝင်ဖြစ်သော အင်္ဂုလိမာလသုတ် ပရိတ်ကို နာယူကြပါဦး။ Parittaṃ yammanantassa nissinna ṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Duṭṭhīnā gabbhavuṭṭhānaṃ yaṃ sādheti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyīmātesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi saṃsissa pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena tejena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ ārogyatthāya vo rakkhatu. Aṅgulimālasuttaṃ nirantaraṭṭhāya vo rakkhatu. ခပ်သိမ်းသော ဘေးဒဏ် အန္တရာယ်တို့ကို ငြိမ်းစေတတ်သော ကမ္ဘာပတ်လုံး တည်မည့် ကပ္ပဋ္ဌာန်း၏ စာရင်းဝင်ဖြစ်သော အင်္ဂုလိမာလသုတ် ပရိတ်ကို နာယူကြပါဦး။ Parittaṃ yammanantassa nissinna ṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Duṭṭhīnā gabbhavuṭṭhānaṃ yaṃ sādheti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyīmātesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi saṃsissa pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena tejena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ ārogyatthāya vo rakkhatu. Aṅgulimālasuttaṃ nirantaraṭṭhāya vo rakkhatu. ခပ်သိမ်းသော ဘေးဒဏ် အန္တရာယ်တို့ကို ငြိမ်းစေတတ်သော ကမ္ဘာပတ်လုံး တည်မည့် ကပ္ပဋ္ဌာန်း၏ စာရင်းဝင်ဖြစ်သော အင်္ဂုလိမာလသုတ် ပရိတ်ကို နာယူကြပါဦး။ Parittaṃ yammanantassa nissinna ṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Duṭṭhīnā gabbhavuṭṭhānaṃ yaṃ sādheti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyīmātesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi saṃsissa pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena tejena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ ārogyatthāya vo rakkhatu. Aṅgulimālasuttaṃ nirantaraṭṭhāya vo rakkhatu. ခပ်သိမ်းသော ဘေးဒဏ် အန္တရာယ်တို့ကို ငြိမ်းစေတတ်သော ကမ္ဘာပတ်လုံး တည်မည့် ကပ္ပဋ္ဌာန်း၏ စာရင်းဝင်ဖြစ်သော အင်္ဂုလိမာလသုတ် ပရိတ်ကို နာယူကြပါဦး။ Parittaṃ yammanantassa nissinna ṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Duṭṭhīnā gabbhavuṭṭhānaṃ yaṃ sādheti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyīmātesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi saṃsissa pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena tejena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ ārogyatthāya vo rakkhatu. Aṅgulimālasuttaṃ nirantaraṭṭhāya vo rakkhatu. ခပ်သိမ်းသော ဘေးဒဏ် အန္တရာယ်တို့ကို ငြိမ်းစေတတ်သော ကမ္ဘာပတ်လုံး တည်မည့် ကပ္ပဋ္ဌာန်း၏ စာရင်းဝင်ဖြစ်သော အင်္ဂုလိမာလသုတ် ပရိတ်ကို နာယူကြပါဦး။ Parittaṃ yampanāṇañca nisinno ṭhānaadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parittayaṃ. Duṭṭhīnā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyema tesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ. Ārogyaṭṭhāya vo rakkhatu. Aṅgulimālasuttaṃ. Nirantaraṭṭhāya vo rakkhatu. ခပ်သိမ်းသော ဘေးဒဏ် အန္တရာယ်တို့ကို ငြိမ်းစေတတ်သော ကမ္ဘာပတ်လုံး တည်မည့် ကပ္ပဋ္ဌာ၏ စာရင်းဝင်ဖြစ်သော အင်္ဂုလိမာလသုတ် ပရိတ်ကို နာယူကြပါဦး။ Parittaṃ yampanāṇañca nisinno ṭhānaadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parittayaṃ. Duṭṭhīnā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyema tesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ. Ārogyaṭṭhāya vo rakkhatu. Aṅgulimālasuttaṃ. Nirantaraṭṭhāya vo rakkhatu. ခပ်သိမ်းသော ဘေးဒဏ် အန္တရာယ်တို့ကို ငြိမ်းစေတတ်သော ကမ္ဘာပတ်လုံး တည်မည့် ကပ္ပဋ္ဌာ၏ စာရင်းဝင်ဖြစ်သော အင်္ဂုလိမာလသုတ် ပရိတ်ကို နာယူကြပါဦး။ Parittaṃ yampanāṇañca nisinno ṭhānaadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parittayaṃ. Duṭṭhīnā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyema tesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ. Ārogyaṭṭhāya vo rakkhatu. Aṅgulimālasuttaṃ. Nirantaraṭṭhāya vo rakkhatu. ခပ်သိမ်းသော ဘေးဒဏ် အန္တရာယ်တို့ကို ငြိမ်းစေတတ်သော ကမ္ဘာပတ်လုံး တည်မည့် ကပ္ပဋ္ဌာ၏ စာရင်းဝင်ဖြစ်သော အင်္ဂုလိမာလသုတ် ပရိတ်ကို နာယူကြပါဦး။ Parittaṃ yampanāṇañca nisinno ṭhānaadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parittayaṃ. Duṭṭhīnā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyema tesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ. Ārogyaṭṭhāya vo rakkhatu. Aṅgulimālasuttaṃ. Nirantaraṭṭhāya vo rakkhatu. ခပ်သိမ်းသော ဘေးဒဏ် အန္တရာယ်တို့ကို ငြိမ်းစေတတ်သော ကမ္ဘာပတ်လုံး တည်မည့် ကပ္ပဋ္ဌာ၏ စာရင်းဝင်ဖြစ်သော အင်္ဂုလိမာလသုတ် ပရိတ်ကို နာယူကြပါဦး။ Parittaṃ yampanāṇañca nisinno ṭhānaadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parittayaṃ. Duṭṭhīnā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyema tesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ. Ārogyaṭṭhāya vo rakkhatu. Aṅgulimālasuttaṃ. Nirantaraṭṭhāya vo rakkhatu. ခပ်သိမ်းသော ဘေးဒဏ် အန္တရာယ်တို့ကို ငြိမ်းစေတတ်သော ကမ္ဘာပတ်လုံး တည်မည့် ကပ္ပဋ္ဌာ၏ စာရင်းဝင်ဖြစ်သော အင်္ဂုလိမာလသုတ် ပရိတ်ကို နာယူကြပါဦး။ Parittaṃ yampanāṇañca nisinno ṭhānaadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parittayaṃ. Duṭṭhīnā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyema tesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi tiṃsissa pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena tissena sotthi te hotu sotthi gabbhasā. Aṅgulimālasuttaṃ. Ārogyaṭṭhāya vo rakkhatu. Aṅgulimālasuttaṃ. Nirantaraṭṭhāya vo rakkhatu.